hukom sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulong nagruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines, kan mga barata, baraks kang CIDG Camarines Sur nayaon sa Barangay Concepcion Grande, siyudad kang Naga, nasulo. Duwang kondisyon sa fare increase ordinance sa tricycle, hinahagad na imyendahan. Dagdag na pulis sa tinampo para sa rush hour, pinag-deploy kang Naga City Police Office. Jail warden kang Naga City District Jail Male Dormitory, rinibaya na. Diyos marahay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatod, Bareta. Maski nagpapasalamat ang Grupo Confederation of E-Trike, Trimobile Operators and Drivers Association sa siyudad ng Naga sa pagkakaaprobar kan dagdag 2 pesos sa presenteng taripa sa Trimobile sa Naga, may duwang kondisyon sa nasabing ordinansa. Ang gusto nindang ribayan o dagos ng halion. Ang detalye sa aramon to sa report ni Melvin Machado. Sa pagkakapasar kang ordinansang nagdadagdag ng 2 pesos sa presenteng 13 pesos na pamasay sa Trimobile sa siyudad kang Naga, aminado ang grupo ni Mr. Hel Belen, presidente kang Federation of E-Trike, Trimobile Operators and Drivers Association sa siyudad kang Naga, na dakulang tabang naman ini sa sainda. Alagad may duwang provision subot sa ordinansang pinagpasar ang gusto nindang imyendahan o halion. Kung nagkaigwan ng violation ng 3 beses sa loob ng sarong bulan ang sarong Trimobile driver, pwede ning maging rason para suspinderon subot ang dagdag na pamasahing pinag-aprobaran. Asin ang magabat, iyong pagkansilar kang prangkisa kung sa laog ng sarong taon, makatipon ning anom na violation ang driver kang sarong Trimobile. May mga kondisyonis duman. May itong 3 months nga ni na pagday nayos, depende duman sa report na pag may mga na-apprehend na mga tricycle, madakop ka ng tulong beses sa sarong bulan, may penalidad o kung paano gigibukan city si ito ko para ma-revoke si sa moyang kagadan at saka nakakaano duman si itong nagluwas duman sa 6 times na revocation kang kang franchise. Ay medyo na man si mga operator ta duman talagang medyo talang. Samantalang si kahagadan mima lang duman 2 pesos na karagdagan. Ta nagluwas itong ito. Para kay City Administrator Elmer Baldimoro, pagpapasiguro sa nasubot ini na maging tultul ang serbisyo ka mga para-trimobile sa syudad asin mapaunrahan ang kahagadan kang nasabing sektor. Ito po kaya ginibong kondisyon man kang sangguni ang panglungsod to ensure man na maray itong serbisyong tinatao kung sa tuyang mga tricycle driver. Dahil dakol man po kayang complaint na nare-receive ang PSO, ang lokal na gobyerno kang Naga regarding duman sa mga nagkakapirang mga pasaway na tricycle driver. Although nagkakapiraman lang po yan, alagad syempre damay kayan gabus. Kaya ito pong provision na to, gusto man ma-ensure kang lokal na gobyerno kang Naga na maging maray ang operation kang tricycle digdi sa Naga. And ito mismong mga pag-iribang tricycle driver, itong magsigato duman sa mga pag-iriban ninda na pakarayon ang serbisyo. Ito po provisional man lang para lang at least may kondisyon duman sa pagpalangkaw ning taripa kang tricycle fare para man ma-ensure itong maray na serbisyo para sa mga pasahero, and at the same time mapagbigyan naman si kahagadan kato mga tricycle driver and operator na maglangkaw po ng pamasahe. Ang naaprubaran na ordinansa sa pamasahe sa tricycle ang maagipaning proseso antes ining maimplementar sa masunod na mga aldaw. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, nangapodan man si Mr. Jill Belen, Presidente Confederation of E-Trike, Trimobile Operators and Drivers Association, na tawan man atensyon kan mga otoridad ang mga kolorom na bihikulo asin E-Trike na nagpapasada sa sentro kang Naga na iyo subot ang kaagaw kan mga may prangkesang trimobile sa syudad.
Kung pwede ining ma-apprent ng mga tricycle dahil kung magigirumduman nito si kahagadan tabaga na inong mga private tsaka si mga service na mga kolorom na nagkakarayod, pati yung mga e-bike nagkakarayod na talaga. Human to muna ko na mahiling ta na magibuan ng action. Nga ni iguan na komiter, na mga ining private tsaka ining mga service na minsan si bako mga taga-Naga nagsasakay duman. Pigaapod talaga, minsan nag-iriwal na si tricycle driver saka si legal saka itong mga kolorom nag-iriwal na kaldada na talaga nakikiyagaw dahil natuod na si mga iyo ko tato ang pigilimiman na dapat istriktuhan man ito. Padagot sa mga bareta, pag-deploy ng dagdag na kapulisan sa Sentro Canaga, ipinaliwanag ni Police Colonel Erwin Rebelion. Urog na si mga dinara sa luwas na PNP personnel. Ang detalye sa report ni Mark Mendoza. Inikot mi ang nagkapirang parte kang Sentro kang Naga para hilingon ang sinasabing deployment kang Naga City Police Office para antisiparan ang rush hour. Sa parte kang Plaza Rizal, amay nagposte ang nagkapirang pulis maging sa harani sa Naga City People's Mall, Iguaman. Ang iba sa mga pulis personnel na nahiling kan news team ang nahiling naman sa mga opisina. Alagad sinda may oras na pinagluluwas. Susog ki Police Colonel Erwin Rebelion, City Director kang Naga City Police Office, ang kasiributan pagkaaga asin pagkahapon sa naman ang pinagdadagdagan ninda ning personahe sa tinampo. Kung ikaw po kitang naihiling pulis sa Aldaw, sa Banggi po, ikaw mangyarari po kitang naka-in place kasi may rotation po kita. Siniguro man ni Police Colonel Rebelion na kung igwang nagbabantay na kapulisan sa pagkaaga, igwaman subuot nagbabantay pagkabanggi. May mga peak hours tayong sinasabi sa Naga. Okay? May mga peak hours man lang. And most of the time, after this peak hours, medyo light na. So, ang kailangan nila lang dyan is makita yung presence nila. Ang pinaka-mahirap man lang yung peak hours. Alam nyo naman yan kung sa umaga, it will be 6 to 8. So, 2 oras. Kung 2 oras, kung bata ka pa, it's nothing kasi malalakas ang pulis natin. Sa hapon naman, it's 3 hours. So, sabi natin 5 to 7. 5 to 7 lang yan. 4 to 7. O 4 to 6. Kasi pauwi na rin yung iba. So, yan lang po yung workload ng kapulisan natin. So, after that, beyond that, regular na po. Parang kailangan na lang makita yung pulis natin na may pulis. Every corner of the streets in highways of Naga, dapat po may makitang pulis. Mark Mendoza para sa One Media TV48 Naga Newsbreak. Mientras tanto, ngunyan na pinag-anunsyar na kan lokal na gobyerno kan Naga ang programang Isumbong Mo ang Pusher sa paagi kan ipapaluwas na hotline number na inut nang nangapodan si Police Colonel Erwin Rebelion, City Director kan Naga City Police Office, sa mga taga-Naga na ipaabot ang anuman na impormasyon na may koneksyon sa pasiorden sa syudad sa paagi kan sa indang hotline numbers. Gusto kong dagdagan yung sinabi po ni DCDO na sa tulong po ng ating mga kababayan, kung may mga nakikita tayo na hindi kahina-hinala, magsumbong po tayo sa kapulisan para masugpo once and for all ang mga krimen. Mga krimen po, lalo-lalo na ang droga. Okay. So may mga number kaming at naka-in place naman po yung mga number ng hotline natin. Nandyan na po. Sa iba pang bareta, mapuo na sa masunod na simana ang medical mission na pinagkukondusir kan lokal na gobyerno kan siyudad ning Naga asin kan Ako Bicol Party List. Susog ki City Administrator Elmer Baldimoro, tatawan man pagkakataon ang mga empleyado kan lokal na gobyerno kan siyudad ning Naga na aprobitsaran ang libreng medical mission asin tulos na isusunod ang paglibot sa natatadang 10 barangay kang Naga asin babalikan subuot si mga nainot na barangay na pinaggibuhan kan medical mission. Start na po next week on January 24 to 26. Pig-dedicate po itong medical mission, si medical check-up, dental, laboratory, para po sa mga City Hall employees. So, next week po, January 24 to 26, yao po digdi sa City Hall ground ang medical mission to cater po itong satuyang mga empleyado kang syudad. Mapaluwas po kaming schedule
kung ano ito mga schedule na opisina on 24, on 25, and 26 para dahil po magkasarabay. After po kaiyan, mabalik naman kita sa barangay, si remaining 10 barangay na nadai pa nadumanan, so ma-schedule naman po kita. Sa pagbabalik kang news break, Barracks kan CIDG Camarines Sur Field Unit nasulo. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media. TV48 Naga, news break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. News break. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist.
Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, daina madidipisilan ang mga kliyente kan Department of Agriculture Bicol, urog na si may mga ipapa-soil test. Ipapatest para sa African swine fever, rabies as in feed analysis. Inihuli tayaon na sana sa sarong building ang mga opisina kaini. Susog ki Ms. Love Guarin, ang Regional Public Information Officer, ang soil laboratory na dating yaon sa syudad ni Naga as in animal disease na yaon sa Kabangan, Kamalig-Albay. Ngunyan yaon na sana ini sa sarong building sa Regional Office kan DA Bicol sa Pili, Camarines Sur. Yung Integrated Laboratories Building na composed of 4 laboratories na yung mga nagtetest ng ASF, ng rabies, ng soil health, soil nutrition, and yung feed analysis. Yes, nasa isang building na lang pero separate ang mga offices nila. Kaya dati, suway-suway sinda dati yung RS, yung soils nasa Naga. Oo, di ba yung sa animal disease na sa Kabangan, Kamalig-Albay. Ngayon po, dito na lahat naka-house. Sa iba pang bareta, ang pagdakol kan mga negosyanteng nagkukuanin business permit sa nagpapadagos na business one-stop shop sa siyudad ng Naga ang patunay na luway-luway ng nakabangon ang mga negosyanteng dating pinadapla huli kang nakaaging pandemya. Susog ki City Administrator Elmer Baldimoro, saro ang ingreso hali sa business permit kan mga negosyante ang pinagkukuananin pondo kan lokal na gobyerno kan Naga. Ayo po, halos gabos man ngunyan. Kung manotaran po nindo, talagang yaon ang mga tao. So, gustong sabihon, maray na naman si pagninegosyo sa Naga. Dahil kang mga nakaagi po bagang taon na manotaran na dikit si nagre-renew, gustong sabihon may mga businesses na nagpaingalo, nagsara. Alagad mo niyan, mahiling do everyday kadakol itong nakapila. So gustong sabihon, nagbalik naman si pagninegosyo sa siyudad ng Naga. Sa police report, barracks kang CIDG Camarines Sur Field Unit nasulo kasubagong pagkaudto. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Alas 10:36 sinuudto kan maresibi kang Naga City Central Fire Station ng Apod mapadapit subot sa nasusulong istruktura sa compound kang Criminal Investigation and Detection Group Camarines Sur Field Unit sa Barangay Concepcion Grande, Siyudad kang Naga. Ang may kalumaan ng barracks kan mga personay kang CIDG Camarines Sur ang kinakanin kalayo na iyo man ang pinagtarabang-tabangan na sumpitunin tubig kan mga bumbero. Alas 10:52 na ideklarang fire under control. Asin alas 11 ninudto kang dagos ng mapundo ang pagkalayo kang nasulong istruktura. Susog Naga City Fire Marshal Mark Alan Consuegra, padagos pa ang sa edang ginigibong investigasyon sa nangyaring kasulo. Sabi ko may barracks po ni Kang CIDG. May tao, sir. Wala naman po. Hirap ng Diyos po, wala man ki tao na nalugadan or na napaso or ano pa man. So as of now po, sir, nag-declare na po kita ng under control at 10:52 a.m. So, taon-taon din ka po, baka may mga invoice pa po din sa laon. And then, taon-taon po, kung mararay na naka-fire out na po. Mayo man nakulugan sa mga personay kang CIDG Camarines Sur. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, nakatuwang man kang Naga City Central Fire Station ang ibang fire volunteers sa siyudad ng Naga. Asin ang fire truck hali sa Banwaan in Pili, Camarines Sur. Nagpasalamat man si Fire Chief Inspector Mark Alan Consuegra sa marikas na pagresponde kan ibang fire trucks para magtabang sa sainda asin masiguro na dain na makakalakop pa ang kalayo. Ini po sa tuyang nirespondihan man tulos, sa hinahiling po nindo na dakulon ang sa tuyang mga fire truck na na-deploy digdi. So we have fire trucks na dineploy ang BFP
asin sa tuya po ng mga volunteers, igwaman po kitang mga nagtarabang ng mga volunteers po rin sa City of Naga, as well as po sa tuya mga BFP from Pili, Camarines. Sa iba pang bareta, pinagribayan na ang jail warden Canaga City District Jail Male Dormitory na si Jail Chief Inspector Jerome Guerrero na pinagbalyo na subuot sa Regional Office kan BJMP Bicol. Si Jail Chief Inspector Guerrero ang pinagribayan ni Jail Chief Inspector Rodolfo Versosa Jr. Si dating Jail Warden Jail Chief Inspector Guerrero ang naging bukas sa mga miyembros kan media sa pagpapaabot nin mga impormasyon asin aktibidad sa Laog Canaga City District Jail Male Dormitory. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang Samuyang official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa Samuyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida, an Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini, an One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.